Friðrik, 50% nýtingi í fyrri hlutanum af Reykjanesrimunum. Já, þegar þjálfarar að fara inn í þessar Reykjanesrimur 50% eitthvað sem hægt að fella sig við eða hvað? Já, þegar þú setur þetta svona upp, en maður kannski sjálfum sér ekkert að velta fyrir sér þannig hlutum, maður tekur bara alltaf þetta klassíska einn leik fyrir einu og maður vill auðvitað að fara í alla leiki til þess að vinna, svo gengur auðvitað og en ég náttúrulega bara fyrst og fremst ánægður með svona taktin í liðinu í þessum leik, það náttúrulega erfitt að koma upp úr þessari holu sem myndaðist í síðasta leik, þar sem við vorum auðvitað bara arfaslakir meiri partinn af þeim leik en hérna mér fannst við svona vera allir að horfa í sömu áttina núna og var svona ágætis gangur bara í liðinu mistum aðeins stampinn hættur rétt auðvitað á heim eða sérst á útivelli en mér fannst við sína styrk að ná þessu tilbaka aftur Grindvíkingur gerði einmitt harða atlögu að ykkur hérna í þriðja hluta en þið, eins og þú segir þið standið það af ykkur fyrir þetta Njarðvíkurlið ja á það heima ofar í töflunni Sko, við auðvitað erum bara í ákveðinni vinnu bara frá degi til dags og við teljum okkur geta orðið betri og við erum að vinna í því bara linnulaust og við höfum svona verið svolítið leitandi í raunni bara í svona hlutverkaskiptingunni og reyna svona að finna leikmönnum hlutverk og við höfum verið svona að breyta svolítið svona kannski frá leik til leiks uppröðun á leikmönnum og öðru slíku og hérna þetta náttúrulega, þetta breiður hópur, margir leikminn svipuðu róli þannig að við þurfum svolítið svona að finna út úr því að mér fannst það svona að takast ágætlega í dag og mjög ánægði með hérna innkomu Ragnars, mér fannst hann frábær meira minn allan leikinn og hérna Óli Aron kom með flotta mínútu líka af bekknum þannig að og svona alltaf má minnast á Snorra, hann var líka flottur í dag þetta náttúrulega leikmaður sem er að koma tilbaka eftir árs fjarveru þannig að tekur þetta tíma fyrir hann að komast í takt við þetta þannig að það svona margt jákvætt sem við getum tekið úr þessum leik Talandi jákvætt og við dembum okkur í Stefán Hort Stefáns Pálssonar, það að sagnfræðina Njarðvíkingar að vinna sér fyrsta deildarleik hérna síðan 2010 9 fyrir ekki þetta Grindavíkurhús hefur verið klúbnum bara ansi erfitt Já, ég þannig að Grindavíkurlið náttúrulega búið að vera með mjög gott lið og undanförnum árum og eru erfiðir heima að sækja og eins og sást í þessu lið, þeir gefast aldrei upp það einhverju leikmenn sem að vantaði í liðu þeirra og hérna, það bara þannig þeir gefast aldrei upp og eru þekktir fyrir það og þeir gerðu allugu í þessum leik og voru komnir yfir og hérna, það náttúrulega fósoltið kannski einhverja og eflaust hefði verið auðveldara fyrir okkur að svona að missa flugið eftir kannski síðasta leik en ég mjög ánægður með hvernig við svona náðum að koma tilbaka og klára nokkuð öruggasigur sem ég fannst vera sanngjarnt fyrir uppistöðum, ég fannst vera mun betri hér í dag og ánægjulegt að vinna hér, engin spurning.